62 lata pojechałem z żoną do Ameryki na 21 lat. Miałem tam dobrą rodzinę, bogatą. Łazili mnie, pokazywali, pomagali. Dobrze mi było. Dostałem obywatelstwo amerykańskie. Żona miała obywatelstwo amerykańskie po ojcu od urodzenia. Byliśmy obywatelami. Do dzisiaj mam paszport amerykański i jestem obywatelem, że tak powiem, ale do Polski mnie zawsze ciągnęło. Szymon Macelan jest Łemkiem. W roku 1947 został wypędzony ze swojej rodzinnej wsi niedaleko Nowego Sącza i przeniesiony do Chocianowa na Dolnym Śląsku. Tu się czuję jak w domu. Gdzie pójdę, rozmawia się, rozumie wszystko. Telewizję, radio, gazety. Ja jestem w domu, a tam zawsze byłem niczym. W mojej sąsiedniej wsi, Królowej Ruskiej, tam była rodzina, która synowie pojechali do Ameryki, zarobili dolary i pojechali kupić na ten, tam parcelę. Nie kupili. Bo nie jesteś nie Polak. A jak nie, to przepisz się na Polaka i rzymokatolika. Takie było prawo. Maria Kobani i jej mąż Stefan są również Łemkami spod Nowego Sącza. Na Dolny Śląsk trafili w ramach tej samej akcji Wisła w roku 1947. O tym się nic nie pisze, nic się nie mówi, ale była polonizacja i katolizacja. Wróciłem z Czerwonej Armii, tak zwanych dobrowolców, w 1946 roku, 23 kwietnia. Ale w mym domu już mieszkali obcy ludzie. Moi rodzice i rodzina byli zmuszeni wyjechać na radziecką Ukrainę. No więc postanowiłem jeszcze przenocować w tej wiosce noc, dwie i pojechać za rodzicami. Tak daleko pod lasem żyła kuzynka matki, nazywała się Maria Dalak. To poszedłem do niej. Jedną noc tylko przespałem spokojnie. To było w piątek przyjechałem, a to był nasz Wielki Piątek. W sobotę w nocy wdarli się do domu bandyci, polscy bandyci. Oszabrowali cały dom ze wszystkiego, z jedzenia, z ubrania, a mnie przystawili pistolet do głowy, ręce do góry, koło pieca stał przede mną ten bandyta i musiałem cicho siedzieć. Zabrali mi wszystko. Mundur jaki to był, ale zawsze to było ubranie. Zabrali mi nawet, zostałem w jednych kalisonach w cudzym domu. Co było robić? Myślałem na to, tylko się powiesić, to już nie ma wyjścia. Gdzie iść, jak? No, ale to przeszło. Jakoś ciotka tam dała mi stare kierpce, jakąś hunię starą i pasłem jej krowy tak daleko na górze, wysoko na górze. Pięknie tam było, widać było jak słońce schodziło, widać było Tatry. U nas nie było bandy UPA. Myśmy mieszkali tutaj blisko polskich wsi, na zachodniej Lękowszczyźnie. Banda była w Bieszczadach. To się zgadzam, tam była. Tam się bili. Tam wioski palili jedni drugim. Ale u nas nie było. U nas nie była żadna wioska spalona. Owszem, nas też przez te 2 lata, które po 1945 roku myśmy zostali, a tamci wyjechali na Ukrainę, to dla nas też była gehenna. Dlatego, że złodziejaszki z polskich wsi przychodzili nas rabować nocami i zabierali co mogli zabrać.
Jak myśmy też byli biedni. Wszyscy Polacy byli biedni i my byli biedni. Ale bydło było. Trzeba było, to bydło zabierali, ubranie zabierali. I to była taka, i po prostu wyganiali nas, że my tu nie mamy prawa być, bo my mamy wszyscy wyjechać na Ukrainę. No ale nie wszyscy wyjechali, no resztę zrobili tak, jak chcieli. W międzyczasie dostałem list. Mój brat, co był w Ameryce, poszukiwał swojej rodziny przez konsulat amerykański w Warszawie. Więc otrzymałem ten list i od razu odpisałem do ambasady list do brata. Otrzymał go. Jak w przeciągu jakichś 4 miesięcy przyszła mi jedna paczka, druga paczka. Ubrałem się pięknie. Nikt tak we wsi nie był ubrany. No i dolarki miałem. No i wtedy mi się zachciało żeniaczki. Nas przywieźli do Radzowic. Było tam dla nas smutne życie. Dlaczego? Dlatego, że tam było połowę wsi, którzy byli pogorzelcami, oni byli spaleni tam w Rzeszowskim. Wzajemnie się palili. Polacy ukraińskie wsie palili polskie. I ci pogorzelcy przyjechali właśnie do tej wsi, gdzie nas dali do Radzowic. 2 rodziny. A to była propaganda taka, że przywieźli banderowców. Ludzie po drodze, nasi przyjaciele, z którymi żyliśmy w bardzo dobrych warunkach wieki. To była Konslowa Biała. Już niektórzy nasi się tak do morza z nimi, wysypać jak robactwo, do Ziemcimia, spalić. Ale byli ludzie, którzy płakali za nami. Widziałem staruszka, może takiego jak ja teraz, był oparty o płot i żegnał nas i płakał. On to nie mógł zrozumieć. Przecież wiekami żyliśmy wspólnie. No ale kradli co się dało. W oczach wojska. Ładowaliśmy się do wagonów. Przyszedł złodziej, uderzył po rękach matkę i chłopaka, wydarł rower, siadł i poszedł z rowerem. A wojsko było, 3 żołnierzy stało, nie widzieli, obrócili się w inną stronę. Ja stałem przed wagonem, przyszedł żołnierz i mówi, pan pozwoli ze mną. Zaprowadził mnie niedaleko, może to było blisko do domu fotografa, nazywał się Studnicki. Zaprowadził mnie na korytarz. W podłodze były drzwiczki, otworzyli, właśnie tu skurwysynu. No to weszedłem tam. W pokoju siedział porucznik, przy nim pistolet, nahajka, tak, nie zna pan co nahajka, biczowa taka nahajka, z jednej strony jakiś kapral i z drugiej strony kapral z nahajkami. I ten porucznik mówi do mnie tak uprzejmie, a panie Madzelan, co nam pan powie o swych braciach banderowcach? A ja mówię, panie poruczniku, przecież ja tych ludzi nie widziałem na oczy, ja ich nie znam. A ty chamie ukraiński, uciekaj, bo cię zabije. I przez twarz biszem. Byłem w koszulce, było gorąco, w podkoszulce. Przeciął mi od razu skórę. I te 2 z boku tak samo uderzyli mnie biczami. Wleciałem na pierwsze drzwi. Na drzwiach stojało 2 drabów, takie samo, i te biczami po pleczach. Ale już nie, na wyjściu nie było od ulicy, którymi mnie prowadził, tylko do ogródka. To były schody takie wysokie. Kopnęli mi w tyłek, dali nahajami i ja upadłem na twarz po tych schodach, całych okrwawiony z plecy i twarz. Przeleciałem przez kilka płotków w ogródkach do wagonu. Przyleciałem jak podwórkowy kogut okrwawiony
w maratonie podwórkowym. Żona tam owinęła mi plecy płótnem lnianym. Za 2 tygodnie nie położyłem się na plecy. My siedzieli cicho. Nikt nie dał odwetu. Ludzie się bali. Nawet były takie przypadki, że przyszli w nocy złodziejaszki. Normalne złodziejaszki. I straszyli nas. No to za 2 tygodnie masz 30 000. A jak nie dasz, to ci całe zabudowanie spalimy. No to chłopi szli, zabierali woła czy krowę na targ i kładli 30 000, żeby go nie spalono. To był taki szantaż naszego małego narodu, spokojnego narodu, który od wieków mieszkał tam i nigdy nikomu nic złego nie zrobił. Nigdy. Bo dlaczego między nami, Rusinami, a Polakami nie było nienawiści? Od wieków nie było nienawiści. Z Kalczanowa do Sobinia, wtedy się nazywała ta wioska Szronów. To było dosyć daleko, ale miałem silne woły, jakoś to dopchaliśmy się przed wieczorem do tej wioski. Wszędzie po drodze, przez całą wioskę czołgi spalone i na poprzek trzeba było objeżdżać. Jakieś pojazdy transportowe, samochody, sama broń spalona. Zaprowadzili nas na koniec wioski, był taki majątek stary, a na tym majątku chałbica, taka ogromna chałbica stała i kilka hils nastawiona na wschód. Konie. Przespaliśmy tak pod lipą, jak spaliśmy jak zabite po takich nocach. Tydzień nas wieźli, 6 dni i 7. No a nas już pilnowało 20 ormowców. Byli uzbrojone w lomy, w siekiery i tak dalej, bo oni byli powiadomione, że zostaną tu przywiezieni bandyci połapani w lasach, groźni, żeby pilnowali wieś, żeby my ich nie znali. No ale tak to trwało, wie pan, miesiąc później przestali już nas pilnować. Żeby się spotkać ze swoimi ludźmi, to jak nas tu zostawili w Oleśnicy, to taka była umowa między Boguszanami, że w niedzielę, pierwszą niedzielę mają się zejść tu na stację do Oleśnicy i każdy przyjdzie i powie, gdzie go dali, na jaką wieś, na jakie ma mieszkanie. I jak moi bracia starsi ode mnie pojechali obydwa do Oleśnicy, jak wrócili z powrotem, to mówią tak, to dobrze, my mamy jeszcze tu pałac i mamy dom, dach nad głową, ale są tacy Boguszanie, którzy mają w Sokołowicach, mieszkali, dali ich do chlewów. Do obory samej, no nie? Tak, to były praktycznie za Niemców chlewy. To oni tam sobie postawili piec i tak mieszkali. 2 rodziny. W Dobroszycach 3 rodziny w stajni. Bo nie było, dali numer, ale stała tylko stajnia. A dom rozwalony, wojną był rozwalony. I musieli w stajni, musieli sobie tą stajnię oczyścić, jakoś tam pobielić płapnem i tak mieszkali. W Siekierowicach 3 rodziny w stajni. Takie były nasze początki tu, na zachodzie naszego życia. Koszmar.
No i w niedzielę przyszedł gospodarz tu ze Szklar Górnych, aby poznaje, zajął tu gospodarkę taką niemiecką, dużą, 25 hektarów, dobra ziemia. Zajechał parankami przed wieczorem w niedzielę i mówię, kto by chciał zarobić dobrze, umie przy wykopkach ziemniaków i buraków. No na nas trzech się zgłosiło. Co było? Trzeba zarobić jakiś chleb. Zawiózł nas do siebie, do Szklar Górnych. Obiecał bardzo dobrze wypłacić naturą, zbożem i ziemniakami. No i pracowaliśmy u niego cały tydzień do soboty. Zakopcowaliśmy ziemniaki, buraki, wszystko. Pracowaliśmy od wschodu do zachodu słońca. Przyszła sobota, wieczór, wypłata. A on, wie pan co zrobił? Wypłacił nam pieniędzmi, które nie mieli prawie żadnej wartości, po taryfie, jak w PGR-ach płacili państwowa norma była. No my się zaczęli kłócić, jak to, taka krzywda, za tydzień pracy tak ciężkiej można było zarobić na litrę wódki? Pomyśl pan. Ja wtedy poleciał po milicjanta, a tam milicja zaraz była w sąsiedztwie, przyszła milicja i do nas, a co wy buntujecie się, chamy ukraińskie, ja wam to załatwię, znajdziecie się za bunt w więzieniu. No i my skulili uszy, uciekli i tak się skończyło. Było jeszcze 5 rodzin górali, a górale z powiatu nowotarskiego, a my z Nowosądeckiego. Oni byli dla nas bardzo dobrzy. Od samego zarania byli dla nas dobrzy. Myśmy do nich do pracy chodzili. Także, że to nas podtrzymało na duchu, że a potem powoli wszyscy byli już dobrzy dla nas. Co nam brakowało? Już mieliśmy chleb, mieliśmy swoją ziemię. Brakowało nam swoich ludzi, brakowało nam cerkwi. To było też dla nas. Ale za parę miesięcy dowiedzieliśmy, że we Wrocławiu jest cerkiew prawosławna. No i wybraliśmy się do tej cerkwi, ale od nas to było daleko. To było 60 kilometrów. Bo do Oleśnicy mieliśmy 25, a z Oleśnicy do Wrocławia 35. Raz w niedzielę pozbieraliśmy się po świątecznemu. Zadzwonił dzwon w miejscowym kościółku, tutaj w Czmielu. Pójdźmy, chodźmy, pomodlimy się. To przecie jeden Bóg. Przyszliśmy, uklękli. I cośmy głupio zrobili, że my się pożegnali po prawoslawnemu 3 razy. I ksiądz to zauważył. Aby to taki ksiądz zapomniałem nazwiska, z Pogorzeli, skąd tu dojeżdżał. Jak wyszedł na ambonę, jak zaczął nas przeklinać, to bandyci, to one nas żnęli na wschodzie od Chmielnickiego, Boże, ludzie oglądają się na nas gotowi, jakby tak pokazał, żnijcie ich, natychmiast by poszli. No my drapaka uciekliśmy. Więcej ja już w kościele nie byłem. Po co? Na początku młodzież szukała się. Zapoznawali się gdzie? Na weselach. Albo potem była już organizowana we Wrocławiu. Na Ruskiej zrobili tam taki tak zwany klub. No tam było takie pomieszczenie, no, że można było zabawę zrobić, że się schodzili tam. No i tam na te zabawy jeździliśmy, jak już byliśmy dorośli. I tam się zapoznawali jedni z drugim i tak się żenili. No. Z początku małżeństw mieszanych było mało, a teraz to już jest, dużo mieszanych, że się żenią prawosławni z katolikami. I co nas jeszcze męczy? To nas męczy, że my żenią się
mieszane rodziny. Jedno jest prawosławne, drugie jest katolik. Wszyscy mają brać ślub w kościele. Wszyscy muszą chrzcić dzieci w kościele. Nas to boli. Dlaczego? My jesteśmy wiary prawosławnej. My jesteśmy niczym innym od wiary katolickiej. Bo kiedyś było jedno. A że się rozeszli, to nie nasza wina. Jesteśmy w jednym kościele apostolskim. Jeden kościół apostolski. A że się podzielili, my prawosławni, katolicy, ale no, my jesteśmy wielką mniejszością. Tu w granicach państwa polskiego. Jedni uważają nas za Włochów, którzy przywędrowali gdzieś z Rumunii. Drudzy uważają, że to Starorusi, którzy jeszcze od Kijowskiej Rusi tam zamieszkiwali, a inni, że to polscy górale spolonizowani. Panie, po mojemu, powiem swoje. Jestem Starorusinem. Jestem za tym, że należy do kultury wschodniej. I to nie było tak, że to przywędrowali. Tam byli od wieków ci ludzie. Łączyli się z Rusią Kijowską, a później z Galicką. To była, nie była enklawa. To była tylko zachodnia granica ruskiego narodu. Ale od wieków, jeszcze za Kazimierza Wielkiego, Kresy wschodnie zostali przyłączone do Polski, później tam było muszyńskie biskupstwa i tak dalej, ale my się zawsze poczuwali Rusinami. I nas, tam już Rusini, Polacy pokazywali. Rusini pokazywali, tam już Polacy, albo i Lachy, bo u nas sandeckie Lachy. To tak samo taka odmiana polskiego narodu, jak my ukraińskiego. Nazywają się do dzisiaj Lachy, sandeckie Lachy. A my ich jakby pasli krowy, to była granica, tu polska wieś, tu nasza ruska wieś. Myśmy takie malutkie chłopaki, to się przezywali. A ty Rusinie, a ty Lachu, o tak. I tak to trwało. Ale ja nie mam innego zdania o tym, że myśmy byli tam od wieków. Ja hordo, znaczy, że ja się chwalę tymi górami, w jakich ja żyłam. I tęsknię za tymi górami, za tymi potokami, które tam płyną. Może taką starą piosenkę zaśpiewam, jeszcze moja mama taką śpiewa. Za górami, za lisami, bujny witer wije, tam tichonько, bogobojno, bідний Лемко жиє. Tam tichonько, bogobojno, bідний Лемко жиє. Mnohy lіta він там żyje, у горах Карпатах. Не завидить він нікому в богатих палатах. Не завидить він нікому в богатих палатах. Jak mnie nigdy tu się nie zaadaptuje. Ja się czuję nadal Rusinem, Ukraińcem, Lemkiem. Tu jest obczyzna, ale że zmuszono mnie tu żyć. No co ja zrobię? Gdzie pójdę? Jak tam nie mam, tam obcy ludzie zajęli mój majątek, moje dziedzictwo. Pan to jeszcze dosyć nie rozumie. Ja mogę się Dolnoślązakiem czuć. Może moje dzieci
to co innego. Ja już nigdy.